ahal oiraklaba matamda macha masu singna hanna yengbidabana yumnam patlo makhalai kaidagi nautoibam samona tengtha kholga loinana always home da thambina bawakat hori hiramasigi matang da tom tv gi akakna pawda mama Khondrakbam Kendragi Manung Chana Leiba Yumnam Patlo Makhali Kaidagi Nauroibam Samo Masagi Chahi Humfutara Surabi Ahalase Masagi Anaba Manamaram Oiduna Masagi Tongal Fauba Thokpanam Dana Lehori Chahi Marigi Mamanga Mahaki Mapuroiba Nauroibam Babu Yaisu Laikidre Mahak Hipokchaba Machanupa Anigi Wakal na Thauna Oiduna Hingjaram Badusu Machanupa Ani Mag Manung Matam Chadana Unsi Pikamnake Machanupa Ani Edugi Manunga Amadi Piklingaida Laikidabani Aduga Amana Laibam Tiba Gari Mai Chakpagi Thaudok Amada Laikidabani Haide Hauzik Nauroibam Samo Masada Sor Hon Yaraktaba Makhong Makhut Lengba Yaraktaba Made Ahal Loisilakpage Mamit Usalaktaba Asigi Mathakta Nongma Nongmagi Laina Makhal Kaya Nabe Henjelakle Machanupana Thamnaba Masu Sing Leirabasu Kham Thengna Lairaba Made Mapal Thoktuna Sial Tanabagi Pambai Leitabana Hanna Yengsinbasu Ngamdabana Samo Naitom Hingba Taki Samo na Hingnabagi Pambai Thibada Machanupigi Manakta Ngehak Chenduna Leirabasu Makhatana Mayumda Amuk Halaktuna Naitom Hingba Mahusagi Punsida Hanjinba Taki Siba Ngaina Hingliba Punsi Asi Old Age Home Amada Thambiro Haina Samona Tengtha Hori Ay wakandako hoji ahlaman thamya hara jaga kana nyum da isa lagi ji kal aban isa ke wai bu khon upai lai taba ay esa salaga lai ro ke noi da ka wang ye le mun ay ji adana para da kal ban ibokti yamwa ibokya wa bas iro kan ko ka doni Samogi Punsi Mahing Asida Laikai Club Amadi Kendragi Emelena Mating Khara Panglabasu Mating Aduna Samo Kayam Kuina Hingba Ngamgani Haibasi Achobo Hangamoiri Nongmagi Chara Tamnaba Bukhan Gadra Hidak Langthak Leinaba Bukhan Gadra Wakal Aniasigi Marakta Awaba Kayam Mayuk Naduna Samo Ngasi Singamdana Hingba Punsi Maril Amada Hinghauri Miyoibo ina poglabana miyam lakta hanagum hinglabasu mahakkidamak kanana mating pangpirakhigadage khanna Samo yamna wani hinghauri aigi abubu hidak on thak lai biakwa adagi ai ni nga hajan tong damina khara paisang ja khara piraga hidak se khara punna laiba summa se ai pame vitamin ji ga hidak siga ngari sunipina ama lai na magi dabal loide na pire anu sa hakchang pang ta sama bang da taptre adu ai sanandra bakang de ai hasiga sadre madu thau buli ai se karim to mangam de ngam ba gi sakhum la phang phuna ta pham ni chai sani sa ko thom wai ba bang ba ta pa ta ba ani di in sa ro ni vitamin ji ai doctor ni ira ko ni sini mo prom pati asi ni lai ra ai la pesa lai ba kan lai ra tha age na ai na ro ko to e sadre mai vitamin to Nakalamaromda Samogi Mapuroiba Nauroibam Babuyai Laikidaba Matam Chahi Marigi Mamangdagi All Age Pension Fangdana Lakli Amadi Laikai gi Miyoi Amana Chief Minister gi Haksel gi Tenbang Card Su Paisenduna Thamkre Hairi Ahal Loire Karisu Khangnaroi Haiba Matagum Chathariba Thawong Asi Samo Masadi Karisu Khangnana Lehori Matang asida lakliba wahangdi Hauzik Lairiba Fiham Asi Samona Ahal Oibana Lanba Oigadoribra Natraga Samo Lairabana Lanbu Oigadoribra Haibasani Kana Lejadraba Wabatarabu Singidama Lamdam Sida Kanasu Laitabra Haibasi Samogi Pibam Masina Hangba Yabu Wahangama Oirakli ibokti mi pantang ju hingokte moi myam se yolok pada ai gi nonggi ai sabam popa suru ge su ji thal mi on se mi oma ai pot pam pot sot tam bijak te moi leira sai la tar toi sion le kai sin loi khang man ye thi aduna imar to ko se kari ha ye ri bok to ko se khang de yam na wai hu ju hu taw le sin do ahing tum bada ai ahing tang khai bhaw ba pharin tum ba yawe karina hidak sigi wakhanda hidak je loi bada hidak je mai khabo sara chu kam me kan de ho ji kam me kan manam sat khram manam no bani aduna ho ji sunga le ibok se wa kara ji pesa no mi gi mai isa ni bi le ma su yam ngai ba sanate ane de tham de pa sa tre ani sila yo hai ba vitamin le yo hai ba ngam de ni vitamin sa ti sia ba yo haning de mi ma sa ma wa pa li mi na